Faatalofa ma ofo alofa atu i lenei taeao fou i le paia ma le lasilasi o le tatou atunuu ua mafai ona maua mai lenei faatalatalanoaga. Ia, o le faatalatalanoaga masani foi lenei a le Matagaluega Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i le faalauiloaina i nisi o auaunaga a vaega taitasi i totonu o le Matagaluega. O nai vaiaso tuanai atu sa faapena ona faatinoina ai pe tatala aloaia le tatou faalauiloa o le Samoa Alofa or Samoa Care. O le se tasi la nei o vaega o lea faalauiloa o le faamamaina o tatou lapisi. Ia o se taimi o le a tuuina atu le avanoa i nisi o le ofisa a le lapisi po o vaega o le Waste Management mo se latou folasaga aua le amatalia o le tatou polokalame. Ia, faafetai lava i le Susuga ia Aleke, e faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei foi itula o le aso. Ia, mo le toe soosooina o le tatou polokalame faalauiloa lea mai le vaega o lo o pulea gafataulimaina ia le vaaia foi o otaota ia i totonu o si o tatou atunuu. Ia, e faatalofa atu ai i so o se tasi lava o mafai ona maua mai lenei faatalatalanoaga, ia, e tusa ai foi ma faalauiloa, ia, aua le auaunaga o lo o faatinoina, ia, e lenei foi vaega aemaise le Matagaluega mo le manuia o si o tatou atunuu. O le tatou faatalatalanoaga i lenei aso o le a ave ia le faamamafa i le tulaga lea o a tatou fata lapisi, ia, lea o lo o gafaina ma le aoina o a tatou otaota mai konekarate. Ia, o lea la o le a faatalatalanoa atu ai ia le ofisa, ia, i le auala foi, ia, ma vaega e tatau ona o tatou teumaluina ai pe pack faalelei ai a tatou lapisi, ia, ma tuuina i luga o tatou fata. Ia, o lea la o le a avatu ai le faatalatalanoaga a le ofisa e faamalamalama atili ai foi, ia, ina ia silafia lelei e le atunuu ia le auala e teumalu ai a tatou otaota ina ia faigofie ai foi le galuega a i latou o lo o agai atu ma aoina mai otaota, ia, mai o tatou aiga, aemaise foi lea, ia, o le faalauiloa atili lea o ituaiga otaota, ia, e tatau ona aoina mai i luga o tatou fata lapisi i lumafale o aiga laoa ma maota, ia, aemaise foi o bins ia ua faaaoga e nisi o aiga. Ona faaiu ai lea o se talatalanoaga, o se faatalatalanoaga i tatou lapisi foi lea e soona lafoai solo faalapisi, ia, po o le lita i lona faa-Peretania, ia, ona o se tasi lea o faafitauli, ia, o lo o vaaia o lo o tele lava, ia, ina aafia ai ma mataga ai, ia, totonu o si o tatou atunuu. Ia, ae usi maia ia le maimoa, ia, ma le faafofoga foi, ia, o le a faamatala auiliili e le ofisa ia vaega ia e tatau ona silafia. O le tasi lenei o faafitauli o lo o faafeagai pea ma le vaega o lo o nafa ma le vaaia o otaota lafoai i totonu o le atunuu. O le tulaga lea i le faalapisi ma le faaotaota i nofoaga faitele. Ia, o le tasi lenei o nofoaga tulata i le taulaga. Ia, matauina e le ofisa, ia, le toatele lava o le mamalu o le atunuu o lo o paau mai e tafafao, ia, ma fai malologa foi i autafa o le vaitafe, ia, peitai, ia, o lo o lafoai ai otaota ma lapisi i autafa o le vaitafe, ia, ma augutu foi o le vaitafe. Ia, e tele lava se aafiaga o le siosiomaga ma aemaise lava punaoa faalenatura o le siosiomaga mai otaota nei o lo o lafoai faasolitulafono i luga o vaitafe. Matau foi Samoa, ia o otaota nei e mafai ona a oo i le taimi o lologa e mafai ona tafia uma ma aafia ai le gataifale, le punaoa o le gataifale o lo o faamoemoe i ai le fofoga taumafa o le atunuu. Ia, o le tuualalo lava ia a le Matagaluega e tauala atu i le Ofisa o lo o nafa ma le vaaia o otaota lafoai, ina ia o tatou galulue faatasi e puipui ma faasao lo tatou siosiomaga, e ala lea i le vaaia lelei ma le tuulelei o tatou otaota e le gata i totonu o kalone lapisi, ia po o nofoaga foi ua atofaina e lafoai tatau i ai otaota, ae le o le lafoai faasolitulafono i luga o punaoa faalenatura o siosiomaga e pei ona i ai le vaitafe. O le tasi lenei o faafitauli o lo o tulai mai pea i le le tuua lelei o otaota i totonu o taga lapisi, pei ona i ai le vaaiga lea i le tatou kalone lapisi lea. Ia, o le faafitauli, ia, o lo o lafoai sao lava la otaota i totonu o le kalone lapisi. Ia, e fautuaina ai aiga taitasi ina ia teumalu lelei otaota i totonu o taga lapisi ona faatoa tuu ai lea i totonu o le kalone lapisi. ina ia faafaigofie ai galuega a i latou o lo o omai i le loli lapisi mo le aoina atu o otaota. Ia, o le faafitauli o le lapisi lea, ia, o lea e manaia o lea e faaputu ai ia le lapisi laulaau e mafai ona pala. Ia, ae o le faafitauli la, ia, o lea e i ai le avanoa e mafai ona ave tatou fakalapisi, ia, a o lea ua mix uma ai ma lapisi la e le pala pei ona silasila mai i ai. Ia, o le tele o le atigi fanu, o le plastic, ia, o pepa ia o meaai, o tele ia o lapisi ia lea ua faaputu i i. O lapisi la ia e le pala, e mafai ona pala le laulaau ma le vao, ia, a o isi la lapisi e tatau ona fue lelei i totonu o se taga lapisi po o se tigitaga, ia, ma ave i luga o le fata lapisi. O lea foi e matauina e pei e foliga mai o se tafunai, o lea e susunu, a, pei ona silasila mai ai i le laau lea e mu, ia, o lea e fautuaina atu ai lava faamolemole, ia, e le tatau ona susunuina a tatou lapisi ia, ia, lea la o le a susunu, susunu ai ma tigi fanu, susunu ai ma plastics, ia, ona tele ai foi lea o le afaina o le tatou siosiomaga, ia, aemaise o le soifua maloloina o tatou tagata. Fautuaina faamolemole, ia, e pack uma ia le tigi fanu ma lapisi e le tatau ona pala, ia, ma tuu faalelei i luga o le tatou fata lapisi e faaaoga ai le auaunaga, ia, e pei ona i ai le aoina o a tatou lapisi. O le vaaiga o lo o i ai le fata lapisi lea, e foliga mai e toatele aiga o lo o latou faaaogaina. Ma o le tulaga la i ai a ova le tele o lapisi, e ono i ai le tulaga e salalau i lalo. Ma e tatau la ona faatele le fata lapisi pe a faapea e ova atu ma le 5 aiga o lo o latou faaaogaina. O le isi tulaga o lo o vaaia, ia, e le o lelei ona tuuina uma otaota i totonu o taga lapisi, ma o lo o paepae i totonu o le fata, ae le gata i lea o lapisi foi ua paepae ma salalau i lalo. E tatau ona tuuina uma otaota i totonu o le taga lapisi, ia, ma tuuina lelei i luga o le fata lapisi. Ia, faaopoopo atu i le vaega lea ua saunoa i ai le susuga i le tamaitai ofisa, o le isi vaega o lo o matauina i le tatou fata lapisi lea, ia, o le pack ina o lapisi. Ia, manaia o lea e faaaoga ia tigitaga, which is o se mea e lelei tele, pau lava ia le vaega e toe faamamafa o le nonoaina lelei lea o gutu o tigitaga, ia, ina ia aua ai ne i toulu ma salalau i lalo lapisi, aua o le mafuaaga foi lena e ala ai ona paepae a tatou lapisi. O le isi vaega, o tatou lapisi la ia lea e toulu ma paepae i lalo o le fata lapisi, ia po o totonu foi, ia e tatau lava ia i aiga foi o lo o faapea ona onaina ma vaaia ia fata lapisi, ia ona toe tae lelei ma faamama ma tuu i totonu o ni taga lapisi nonoa, ia ma toe tuu la i luga o le fata lapisi. Matauina o taeao, aso Faraile 26, ia lea ua aumaia ia le FK pasia aloaia ai, ia e afa aso ai le atunuu ae fai ai le faamama faalauiloa, ia mo le vaega foi lea o le puipuia mai o nai a tatou tagata i faamai feaveai e namu. Ou te iloa o se vaega lelei foi lea e tatau ona tagatagai i ai, e le gata ina faamama ia o tatou tuafale, o tuamaota ma tualaoa o autafa, ia e manaia e faamama, aua o isi ia vaega o lo o tau tuufua ai namu, ia ma avea ai ma faamai ma faafitauli mo i tatou. O le tasi lenei o vaaiga e ono tulai mai i taimi e fai ai faalavelave a aiga, e ono tetele ai le lapisi e maua, ia ma tumu ai luga o fata lapisi. Mo le silafia e le faatagaina e ona aoina otaota o faalavelave e pei ona i ai maliu, saofai, faapoipoga ma isi e a tatou konekarate o lo o aoina ia lapisi, ae fautuaina aiga ina ia faafesootai le ofisa mo se fesoasoani, ia aemaise foi o ni feutagaiga ma le konekarate aua le aoina mai o otaota ia e maua i taimi o faalavelave. O le tulaga ia o lo o i ai ia aiaiga o tatou konekarate o lo o aoina le lapisi, e le faatagaina ai ona ao e tatou konekarate ia lapisi e maua i taimi o faalavelave. Ae o le fautuaga ia a le ofisa, ia aemaise lava tatou alaalafaga i nuu i tua, a faapea e tulai mai ni faalavelave ma ua faatupulaia ai foi le tele o le lapisi, e mafai ona valaau mai i totonu o le ofisa mo se fesoasoani, ona faatino laia e le ofisa le feutagaiga ma le konekarate ina ia mafai ona aoina mai otaota ia i taimi o faalavelave. E fautuaina foi ia le mamalu o le atunuu, aemaise lava aiga o lo o feagai ma faalavelave, ina ia aua ne i faalavelaveina le galuega a tatou konekarate o lo o agai atu i tua i taimi e aoina mai ai le lapisi. E pei lea o tele lava o faafitauli e pei ona i ai le taimi nei, ia ua o ifo nai aiga foi lea ua taumafai e fosi ia tatou loli lapisi o lo o agai atu i tua mo le lauina mai o otaota ia e maua i taimi o faalavelave. Ae fautuaina aiga ina ia taofia pea i tua i maota ma laoa ia otaota ia e maua i taimi o faalavelave, ae faafesootai muamua mai le ofisa mo se fesoasoani, ia ona faatino atu lea o le auaunaga a le Matagaluega ia mo le aoina mai o otaota ia. O le tasi lea o faataitaiga o fata lapisi ua matuai manaia lava lona fausaga, ia aemaise foi lona maualuga faatulagaina. Ia e faigofie foi i tama o lo o agai mai e ao le lapisi ona aveese mai lapisi i totonu o le fata. Ia silasila mai Samoa, ia ua matuai lelei lona fausaga, mautu, toe faigata foi i taifau ona satia otaota o lo o i ai i totonu. Ia o lo o malupuipuia foi le tuu lelei o otaota ina ia mafai ona faafaigofie galuega a tatou konekarate o lo o aoina otaota. Mo le silafia e le atunuu, o le tulaga i otaota mai le natura e pei o moagavao, salagapa, velegavao, e le faatagaina ona tuuina i luga o fata lapisi mo le aoina. Ae fautuaina e le Matagaluega e faaaogaina nei otaota e mafai ona lafoai i togalaau ia po o faatoaga foi, aua e faigofie ona toe liu palapala ia ma avea ai palapala o se palapala lelei mo le toe faaaogaina. Ia, o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame i lenei aso. E tuuina atu i lau Afioga Fiasoaso, ia aumai sou finagalo aua le faamaeaina foi o le tatou polokalame. Ia, faafetai lava i lau susuga i le fofoga o le tatou polokalame. Ia, o na ua outou faafofoga mai Samoa, ia ma silasila mai foi i nisi o vaega sa taumafai ia le ofisa nei e tau faamatalatala atu, ia ma faailoa atu foi o le auga lava ma le faamoemoe o le tatou galulue faatasi mo le manuia aemaise o le mamā o si o tatou atunuu, ia aemaise o lea tatou te tapena atu mo tatou taligamalo faamatagofie ai Samoa, ia aua i latou ua faapea ona faimalaga mai, ia ae sili ai o le soifua maloloina. O le tatalo a le Matagaluega, ia vaega ua faailoa, ia tatou galulue i ai e faaleleia, ia ae o le a taumafai atu foi le auaunaga mo le aoina o a tatou lapisi, ia ina ia lelei ai pea ia lo tatou soosoo tauau. A i ai nisi faafitauli, a i ai ni vaega e fia manaomia ai la matou fesoasoani, ia valaau mai, numera telefoni 222 81, ia ma faafesili mo le aufaigaluega, ia i nisi foi o vaega e fia manaomia ai ia le fesoasoani a le matou vaega o lo o vaaia ia otaota i totonu o si o tatou atunuu. Ia e avanoa foi le ofisa ia e agai atu ma faatalanoa ia nisi foi o faafitauli o lo o na faapea ona tupu. Ae faamanuia tele lava le Atua, faamanuia le Atua i le auaunaga foi ia aemaise foi o le tatou galuega soosoo tauau aua le manuia ia o Samoa nei. Ia, Samoa o le tatou polokalame lena i lenei aso, ae o le a maua le faaipoipoga i se isi taimi i le itula lava lenei, a o le taimi nei, ia e manatua, alofa i lau Samoa, aputuputi ma apelepele, aua o lo o matau mai atunuu i fafo, a o agai atu ai le tatou atunuu mo le fonotaga ia Oketopa. A o le taimi nei, faasoifua ia.